Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau main di kampung Aki di Sumedang. Tempatnya bagus guys, ada banyak sawah dan ada sungai juga. Kita cari mainan yuk. Kayak aja ada ikan mas juga. Sebelum dimulai, jangan lupa like dan subscribe ya. Sekarang aku menuju ke sungai guys, ikutin aku ya. Sungai guys, aku sudah sampai di sungainya. Aku coba cari ikan dan mainannya ya. Guys, itu ada ikan pari. Ikan pari lagi. Pari. Guys, ada ikan. Wow. Ini ikan apa ini? Ikan misterius. Push. Guys, kita cari mainan di sawah yuk. Guys, itu ada gurita. Wow guys, itu ada bebek.
guys, itu ada kepiting hanyut. Ada ikan hanyut. Ambil deh. Wow, hasil tangkapan hari ini banyak nih. Guys. Udah dulu ya. Thanks for watching. Dadah.